Püha Birgitta elas aastatel 1303 kuni 1373. Rootsi aadliku tütar abiellus. Tal oli 8 last, kes said parima kasvatuse. Püha Franciscus III ordu liikmena pühendus ta pärast mehe surma askeetlikele harjutustele ega loobunud neist kogu järgnenud maise elu vältel. Rajas nunnaordu ja suundus Rooma, kus oli oma vooruslikkusega kõigil eeskujuks. Tegi sageli palverennakuid ja pani kirja oma askeetliku elu müstilised kogemused. Püha Birgitta suri 1373. aastal Roomas. Attribuudid, raamat, süda ristiga.